Veiko, sina oled isa. Ja mitte ainult oma 4 tütrele, vaid ka kogudusele. Aga mida see sinu jaoks tähendab? Me juba kuulsime Itilt mõtteid. Coca Zero. See on päris Iti ajas natuke segamini, see ei ole Coca Zero, see on Cherry Cola. Okei. Hästi palju kõlas sealt läbi see, et koos veedetud aeg. Ja ma arvan, et kuna Iti on meie 4. ja 3. ja 4. vahel oli 10,5 aastat, siis me oleme õppinud mõndagi tõenäoliselt. Kui olid vanemad tüdrukud väiksed, siis ma olin hästi palju ära ja olin välismaal ja olin igasuguste muud asjadega tegevuses, et nüüd ma olen püüdnud tõesti võtta seda aega ja ma kõigile vanematele, noortele vanematele, tulevastele vanematele väga panen hinge peale, eriti ka need väiksed, kes meil täna siin õnnistasime. Isade aeg lastega on kriitiliselt oluline. Et mulle kunagi räägiti seda, õppisin seda nii-öelda tagumiku kaudu. Täna oskan võib-olla paremini olla, kui mu 2 keskmist tütart istuvad ka siin, aga mul on hea meel, et nad on siin ja mul on tõesti südamest rõõm. Aga kahju on, iga kord, kui ma mõtlen selle peale, kui nad väiksed olid, väga kahju on, et ei võtnud seda aega rohkem. Nüüd nagu Iti saab mitu koormat korraga. Nii et sina julgustad võtta rohkem aega oma lastega. Aga siit võib ka nagu, kuidas sina võtad Jumalaga aega või sealt isa-poja suhe, eks ole, et mida isa igatseb, mis on see asi, et me ei tahaks liiga hilja taibata. Ja võt täpselt see ongi, et isa tegelikult igatseb ja Jumal isana igatseb oma lastega aega ja see on, ma vist ei väsi sellest kunagi rääkimast, et see, kui sa siis võtad selle aja Jumalaga koos. Üks asi on see, mis ta sulle räägib, aga teine asi on see, mis ta sinu sees teeb. Selle aja sees ja selle aja kestel. Ja seda ei saagi ennem teada, kui aeg on mööda läinud. Ja siis sa järsku korraga mõistad, et ta on teinud minust midagi uut. Ta on rajanud iseenda soovi minu sisse. Ja see on see, mida ma ikka olen öelnud, et Kristus ei ole see mingi moraalikoodeks või käsuõpetus. Absoluutselt mitte. Ja kui keegi sellist juttu räägib, siis ta on vale õpetaja. Kristus on meid vabastanud ja ta on vabaks meid ostnud käsu needusest. See on needus. Kui me käsu järgi elame, siis see on needus. Jätame palun, kallid sõbrad, kõik, kes me oleme siin ja ülekandes kaasas, selle meelde. Ja uurime piiblist väga selgelt. Uus leping Jeesuses on vabadus temaga. Ja võtta nüüd igatseb seda, nii palju kui mina seda olen tajunud, ta igatseb seda aega, lihtsalt seda aega. Vaata, aeg on niisugune suurus, mis ei tule tagasi. Ta on üks konkreetne, nagu me siin eelmine pühapäev TTT-l rääkisime, või oli üle-eelmine pühapäev, millal see TTT nüüd oli, ma ei mäletagi, aga ühesõnaga, siis kui me rääkisime sellest, et ole hetkes, ole selles momendis. Sest me ei tea, mis on tulevik, me ei tea homset päeva, me ei tea isegi seda, kui me siit välja läheme, mis juhtub või toimub. Aga selles hetkes tasub olla. Ja ta tahab, et me neid hetki temaga võtaksime. Ja kui sa ei ole võtnud, siis on niimoodi, et alguses, kui sa lähed kas või jalutama või võtad või istud kodus vaikuses. Mul on üks hea sõber, luterlane, tema ütleb, et tema mediteerib, nagu teeb sellist meditatsiooni, ta nimetab seda kristlikuks meditatsiooniks, mis siis teisisõnu tähendab seda, et ta lülitab kõik muud asjad välja ja keskendub Jumalale. Ja ta loeb sõna ja siis ta lihtsalt on ta ees. Ja vahel on vaikus pikka aega ja siis korraga midagi tuleb. Ja vahest ei tule midagi. Aga see aeg on nii kalli hinnaline Jumalale ja tegelikult meile endile veel rohkem. Kuidas sina võtad aega oma isaga, Jumalaga? No see on see, kes meid teavad, mulle meeldib metsas kõndida, eile õhtul käisin ka sopane, jube sopane oli kohutav, ma koju läksin sinna õuekraani juurde, pesin oma jalanud puhtaks. Aga seesama
et vahest on selline koht, et ma oma abikaasale ütlesin ka eile, et vahest on selline koht, et sa oled nagu, ja võib-olla see on ennem neid suuri teenistusi ka, mis on nüüd ju järgmine nädal tulemas, millest me ka räägime, aga on selline koht või selline tunne, et ma olen üksi. Ma olen täiesti katki ja ma olen üksi ja ma olen läbi. Ma ei tea, kas keegi on tundnud seda. Tõstke käsi, kui te olete. No näed, siin on rohkem kui mina. Ja sellel hetkel, kui sa võtad siis selle aja selles nagu murtuses, siis juhtub midagi ja eile ka, kui ma kõndisin seal porist teed mööda, ütlesin, Jumal, mina ei tea, et mul ei ole midagi anda, mul ei ole midagi nagu öelda ja üldse ma olen nagu kurb, eks ju. Ma ei tea, kas keegi on kogenud kurbust niimoodi üksinda kõndides või olles. Ja siis korraga Jumal ütleb, et ma võian sind rõõmuõliga. Ma võian sind rõõmuõliga ja siis, kui ma kõndisin edasi, siis ma hakkasin lihtsalt keeltes palvetama ja tänasin selle metsa eest ja tänasin isegi ma peatusin korraks ja vaatasin üles ja ütlesin, et ma tean, et sinine taevas on nende hallide pilvede taga. Et vahetevahel oleme sellises kohas, kus nagu see ilm väljas on, see surub peale, see on niisugune tunne, et kulge, eks, ja et päike paistab tegelikult, ta paistab iga päev. Et see pilvede ees on ei loe. Ja kui sa küsisid, et kuidas ma võtan, need on need kõndimise ja sellised hingamise hetked, ja mida vastutusrikkamad ülesanded on ees või mida rohkem on midagi, kuhu Jumal on kaasa haaranud, seda rohkem tegelikult peab Jumalaga aega võtma. Sest et sealt tuleb meie jõud ja sealt tuleb see, et ta liigub meie kaudu, ta kõneleb, ta võib-olla ütleb väga lihtsad sõnad, aga nendes sõnades on vägi ja see ei ole meist enestest, see on tema oma. Aga see tuleb sellest suhtest. Ma mäletan kunagi noore pastorina, ta ütles mulle niimoodi, et ma olin vist 2 aastat pastor siin ja siis ta ütles mulle, et sa oled hakanud mulle tööd tegema. Aga ma ei taha, et sa mulle tööd teed, ma tahan, et sa minuga oleksid. Ja sellest olemisest tegelikult tuleb kõik see muu ka. Mis sinu sõnum on kogudusele ja ütleme ka isadele, Eesti meestele, mida Jumal on sulle pannud südamele? No see on väga vastutusrikas vastus nüüd, mida peaks ütlema, aga ma tegelikult mõtlesin selle peale, et ma vaatasin meie usu isasid. Just eile nagu mõtlesin selle peale, et võtsin Moosest ja Abrahami ja mulle meeldib Joosep väga ja mulle meeldib Taavet loomulikult, eks, aga ja siis ma vaatasin nende elusid, lihtsalt vaatad nagu eluloona. Iga mees, kes tegelikult ennast Jumalale avas, juhtus üks asi temaga. Ta kõigepealt kohtus pankrotiga, totaalse pankrotiga. No võtame Abrahami. Abraham ootas oma poega kui kaua aega. 25 aastat. Ma ei kujuta ette, mida ta selle aja jooksul läbi käis oma peas ja mõtetes. Aga Jumal oli otsustanud ja Jumal täitis. Aga see 25 aastat, me loeme seda, mõtleme, mis seal ikka. Aga Jumal oli teda ennem külastanud ja ütelnud, nüüd saab olema nii, sinust saab olema. Ja siis on 25 aastat vaikust. Ja ma tahan ütelda, et need on need kohad. Ei võta Mooses, ta kasvab kõige paremas, ütleme selles mõttes, Eestis ma ei oskaks nagu isegi näidet tuua, meil ei ole niisugust nagu kuninglikust, eks. Aga võtame, ma ei tea, Rootsi on ka niisugune kehva näide, aga võtame mingi Araabia riigi, eks ju, seal, kus ta tegelikult ju kasvaski, eks. Sul on kõik. Parim haridus, parim teadmine, parimad, kõik on parim. Ja siis ühel hetkel on see, et Jumal kõnetab. Ja tegelikult ma usun, et Moosese sees oli midagi, mis kogu aeg oli rahutu, mis kogu aeg oli täitumata.
kõik oli olemas ja noh, ma ei räägi olemisest selles mõttes, et noh, tal oli auto ja maja, eks ju, ma ei räägi sellisest olemisest, tal oli noh kõik, absoluutselt, mida inimene suudab unistada, mida ta sooviks, mis kõik. Ja ometi on tühjus või mingi tühi koht. Ja siis, kui Jumal kõnetab, mis järgmiseks juhtub, on no täiesti nagu noh, me teame, 40 aastat. Ja ta karjatab mingit karja kuskil ja noh, ta on kuningakojast läheb, noh, eks ju. Aga ma arvan, et selle aja jooksul tegi Jumal midagi tema sees. Ja võt, kui sa küsid nüüd, et või noh, Joosep või Taavet, noh, Taavet pidi Goljati võitma, eks ju, ta läks ju selle Jumala väes ja nii edasi ja siis ta kukkus läbi ja tegi sigadusi ja siis tema enda laps ajab teda taga ja noh, see on nagu kole lugu. Aga Jumal ütleb tema kohta, et ta on minu südame järgi mees, eks ju. Või Joosep näeb unenäo ja et ta on kirjus kuues ja isa ja teised vennad kummardavad ees ja nii edasi. Ta müüakse orjaks ja ta on kuskil noh, panglas on ju valesti süüdi mõistetud. Ja sa võid ütelda sellises olukorras, sellistes kohtades, Jumal, kus sa oled? Ja miks ma neid näiteid toon on, ma arvan, et täna väga paljud inimesed, ka mittekristlased hüüavad, Jumal, kus sa oled? Sa vaatad seda elu meie ümber ja hüüad, Jumal, kus sa oled? Sa näed häda ja viletsust, Jumal, kus sa oled? Jumal on olemas, aga me oleme kõik ühes protsessis. Kristlastena on meil üks eesõigus ja see on see eesõigus, nii nagu me täna ka palusime, et Jumal, sina saaksid tegutseda minu elus. Ja ma mäletan seda, kui ma olin Valguse tees, olin sellise mõned aastad tõenäoliselt olnud seal ja mul oli kunagi noorena ka see mõte, et noh, minust saab pastor ja nii edasi, aga siis, kui ma seda kõrki kõrvalt nägin, mis pastori amet tähendab, siis ma ütlesin, et ei, parem mitte. Aga ma mäletan seda, et seal oli üks välismaa jutlustaja ja tema ütles, et tõuske nüüd kõik püsti, kes tahate, et Jumala plaan teie elus hakkaks täide minema. Ja noh, aga ma olin ka kuidagi mingisugusesse pankrotti enda sees jõudnud. Tead, inimene käib mitmeid pankrotte läbi, oled sa? Ja ma ei räägi rahalisest pankrotist, ma räägin sisemisest pankrotist, eks. See rahaline võib sinna juurde kuuluda, see on ka vahest päris hea. Aga ja siis ma tõusin püsti, ma ütlesin, Jumal, võta kõik. Ja sellel korral millegipärast ma tajusin, et nüüd läks midagi, nüüd läks lahti. Nüüd läks üks protsess käima. Alguses ei olnud mitte midagi, aga siis järjest kõik, mille peale ma olin kuidagi enda elu nii-öelda rajanud, ükskõik oli see ärilised tehingud, olid see mingisugused suhted ja teemad, kõik, absoluutselt kõik vajus alt ära, täiesti. Ja mingil hetkel olid nagu, noh, täpselt nagu see Joosep seal vangi kongis, eks, ja oled ja mõtled, et noh, ei ole võimalik, no lihtsalt ei ole võimalik. Aga ma täna tagasi mõtlen, siis see oli parim koht. Miks? Ta tõmbas mu, kuidas ütelda, uhkuse, minu eneseteadlikkuse, minu mingisugused uskumused, minu harjumused, mingid asjad, ta tõmbas kõik nulli ja mitte ainult nulli, vaid tegi päris sügava augu. Ja siis mingil hetkel ma sain aru, nüüd on see aeg ja see kestis aastaid. See ei olnud mitte täna, homme ja ülehomme hakkab juhtuma nii ja nii ja nii, ei mitte üldse nii. Vaid see kestis aastaid ja siis, kui ta hakkas ehitama seda vundamenti kivi haaval ja ma tajusin, et mingisugune midagi ehitub, mis ei ole siit maailmast ja mina ei tee seda ma olen lihtsalt andnud loa ja võt niimoodi see on läinud, nii et ma tegelikult jälle tagasi nüüd tulles sinu küsimuse juurde Eesti meestele ja Eestimaa meestele, ma ütleks Eestimaa kristlastele, anna luba enda elus Jumalal tegutseda. Meil ei ole teist teed ja meil ei ole ei siin ega ka mittekristlaste seas, meil ei ole üldse mingit teist varianti, kui Jumal puudutab ja kui Jumal ehitab üles meid, siis hakkab juhtuma midagi, mis on hoopis teistmoodi. Eestimaa pale muutub ja seda ma väga loodan ja ootan. Sest noh, see, mida me täna vaatame, olgu see valitsuse tasandil, olgu see suurte äriringkondade tasandil, olgu see mis iganes veel muudes küsimustes, noh, ütleme pehmelt öeldes on see katastroof. Aga mul on hea meel sellepärast, et me liigume teatud mõttes sellisel korralikul pankroti suunal.
Sest kui pankrot tuleb, siis hakatakse küsima päris küsimusi. Ja samaaegselt koguduse keskel on see hea, et kui sa oled Jumalaga lepingus, siis ka selle üldise suurema pankroti keskel oled sina hoitud. Kui sa oled teinud temaga, kes on kõik loonud lepingu ja sa liigud temaga koos, sa kuuletud, mis ta sulle ütleb, siis kõige selle keskel oled sina mitte lihtsalt hoitud, vaid õnnistatud. Tekib kohe tahtmine nüüd aeg võtta Jumalaga. Aga mis sa arvad, kas läheks palvesse ülistusse veel? Jaa. Sest et minul on nagu nii suur soov see, et täna on isadepäev ja ma olen nii tänulik enda isale ja enda abikaasale ja ka vaimulikutele isadele, aga ma tahaks enda isaga aega veeta, kui me siin oleme. Amen, teeme seda ja ma lihtsalt ühe koha nagu loeksin veel siit see Heebra kiri. Kui ma rääksin siin ususangaritest, siis Jeesuse enda kohta Heebra kirjas öeldakse nii, et 5. peatükk 7. salm oma maise elupäevil, ja nüüd ta räägib Jeesusest, ohverdas Jeesus palumisi ja anumisi suure hüüdmise ja pisaratega selle poole, kes teda võis päästa surmast, ehk siis lahutusest Jumalast. Ja teda võeti kuulda tema allaheitlikkuse või siis teine koht ütleb alandlikkuse tõttu. Alandlikkus selles mõttes, et ta kuuletub sellele, mida isa talle ütles. Ja olles küll poeg, õppis ta kuulekust selle läbi, mida ta kannatas. Ja siis öeldakse edasi, ja kui ta oli saanud täiuslikuks läbi siis selle kannatuse, sai ta igavese pääste toojaks kõigile, kes on talle kuulekad, kuna Jumal oli kuulutanud tema ülempreestriks Melkiseedekite korra järgi. Nii et isegi Jeesus kui meie ülempreester, ta pidi täpselt selle sama raja läbi käima, nii nagu usuisad, ja meil ei ole teist valikut. Ja kui sa oled täna selle koha peal, et sa ütled, Jumal, mina tahan sinuga igal juhul minna. See ei ole lihtne tee, aga see on õnnistatud tee. See on igavikuliselt täiesti võrreldamatult kõrgem, suurem, võimsam. Ära ole hirmul selle eest, kui ta sult kõik ära võtab, kui sa oled selles kohas. Ja kui sa oled selles kohas, kus ta ütleb sulle, et mina hakkan sind ehitama, siis anna talle see luba. Ma ei ütle täna, et kõigilt Jumal võtab kõik ära. Ei, absoluutselt mitte. Aga mõttemaailma lammutab küll laiali. Täielikult. Ja siis ehitab ülesse, nii nagu tema tahab. Aamen.